Chicos, acabo de comprar unas llantas que ni se imaginan qué voy a hacer con ellas. Aquí tengo una Michelin City Extra. Esta va a ser para los repartidores. De hecho no es una, son dos. Y son pues para motos de trabajo. Y esta también la compré. Y son unas Kenda, llantas Kenda, con cara blanca. ¿Y qué creen que voy a hacer con estas? Sí, así es, las voy a regalar. Las voy a regalar a quien me encuentre. Y este video no es patrocinado. Yo quiero regalarles algo genuinamente. Así que pues quédense en el canal y pasen ideas. ¿Qué les gustaría que hiciera para regalar estas llantitas? Estas son 350-10 y estas son 190-17 y me parece que 275-17.